guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakal buat yang namanya ding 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 Squishy Experiments. Ya, jadi aku mau buat Squishy Experiment. Hashtag tuh yang hashtag one-nya itu kan yang jadi yang pertama ini ada apa namanya parfumnya udah dibuka. So yang pertama kita langsung aja ya yang ini dulu. 1 kali semprotan saja sudah cukup. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Oh my god, my squishy. Sorry kalau ini udah pulat tadi, lap pakai plastiknya peach. Soalnya dia basah jadi wangi banget. Tapi masih bisa jadi masih jadi squishy kok. Walaupun udah basah tadi. Oke, yang kedua, oh my god. Di bagian sininya aja soalnya sini sama sininya udah pernah takut kewangian. Bismillahirrahmanirrahim. Tolong. Oh my god. Wing. Wangi banget jadinya di sini, di area sini. Ayo sini ding, yang basah di sini ya kan, kalian mbak lihat basahnya. Oke, next yang ketiga, tempat. Kita langsung aja bagian sini aja ya, karena dia keker. Sini aja deh, soalnya dia keker, lebih keker. Bismillahirrahmanirrahim. Basah, lihat kan di sini basah. Oh my god. Aduh, aku elapin dulu deh. Hasilnya wangi banget sumpah. Yalah, bau parfum perempuan ini. Kalau parfum laki-laki nggak mungkin karena perempuan. Enak banget ya Allah sumpah. Oh my god, sorry kalau ada back sounds kecuali nyanyian lagu. Di sini kan biasanya ada kayak lagu gitu loh pokoknya. Oke. Ting ting. Ini tadi yang diinfokan. Lalu ini dia. Jadi ini dia yang ada di eksperimen. Oke. Ini aku udah ngorbanin squishy aku jadi wangi banget, padahal aku nggak terlalu suka wangi parfum demi kalian. Jadi kalian jangan lupa di-klik like, subscribe di channel aku Surya Unggul. Oh my god, ya Allah. Dan komen video apa yang harus aku buat selanjutnya, dan share video ini kalau kalian gak keberatan. So yeah, thanks for watching this video. Bye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.